Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulir rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadar Rasulullah as-sadiqul wa'dul amin. Allahumma fasalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, fa ya ibadallah, usikum wa iyyaya bitaqwallah wa ta'atihi la'allakum turhamun. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nas, qad ja'akumur rasul bil haqqi mir rabbikum, fa aminu khairan lakum, wa in takfuru fa inna lillahi ma fis samawati wal ard, wa kana Allahu aliman hakima. Sadaqallahul azim. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Allahumma ya muhawwilal ahwal, hawwil halana ila ahsanil ahwal. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Marilah sama-sama kita persembahkan puji beserta syukur kepada Allah Subhanahu wa Taala. Selanjutnya, marilah kita berselawat kepada Nabi setiap saat. Lebih-lebih dikala nama beliau disebutkan. Lagée ka lheueh neukeureuja lé droeneuh, neukhanduri mulod, neupeumulia Rasulullah. Setahun sekali anak yatim kita panggil makan enak, pajoh mangat, sangat-sangat wajar. Karena kemuliaan Nabi, aneuk-aneuk yatim meurumpok raseuki, meuteumé pajoh sie manok sigoe-goe. Meuteumé pajoh Kentucky, makanan-makanan enak nyang ipajoh lé aneuk ureuëng kaya, iteumé pajoh lé aneuk yatim watée khanduri mulod. Maka tidak ada kemaslahatan dan keberkatan sebuah pesta perkawinan apabila dalam pesta itu tidak termasuk di dalamnya para anak yatim ikut menikmati makanan. Meunyoe na tapeukawén aneuk, nyan hana faedah khanduri nyan. Hana keubeurkatan apabila aneuk yatim hana rôh taundang pajoh khanduri. Dua tu. Mungkin karena na pertimbangan-pertimbangan dan sebagainya, ka keubek aneuk yatim. Nah, taundang awak laén nyang ék mé kado. Aneuk yatim tapuwoe ék mé. Maka neukhanduri mulod ayah di mana-mana sebagaimana kalian lakukan, terima kasih banyak. Nyan phon beungoh khanduri nyang layak that pajoh lé aneuk yatim. Baru awak-awak laén. Tanyoe-tanyoe kan biasa tapajoh makanan mangat, tiep-tiep uroe tapajoh makanan. Lawét nyoe makanan jai that ka di Aceh. Wong Solo. Bakso Blok M. Bakso Jakarta, lôn kalek sigli bak lôn. Ayam tangkap, ayam liar, teungoh meugreb ilét manok pajoh. Hai teungoh meugreb teungoh ibang, iteumé ilét manok, hai ayam liar. Bebek bugil, troh bak iték teulanjang na di Aceh. Pokok jih masalah umpan takue hana peureulée khawatir di Aceh. Umpan takar. Kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah yang berbahagia. Selanjutnya, marilah kita mohon curahan yang maha rahmat kepada Allah, kiranya senantiasa dilimpahkan kepada keluarga Nabi. Tameudoa kepada keluarga Nabi, keluarga itu keluarga yang sangat utama, Bapak. Watée tameudoa kepada keluarga Nabi, Allah geubri pahala kepada ureuëng meudoa nyan. Karena keluarga Nabi ureuëng gét-gét. Peurumoh Nabi, nyang peurumoh Nabi beda jiôh that-that ngon peurumoh geutanyoe. Keutamaan istri-istri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu sangat jauh beda dengan istri-istri hamba Allah yang lain. Di mana keistimewaan dan keutamaan, Bapak yang berbahagia, watée Nabi Muhammad ka wafeuet neuwoe bak Allah Subhanahu wa Taala, itu janda-janda Rasulullah satu pun tidak boleh dinikahi oleh orang lain. Nyan keutamaan. Ata peurumoh Nabi nyoe leubeh kureueng 11 droe, Pak. Dua droe wafeuet watée mantong udeb Nabi, nyang laén setelah Nabi wafat. Na peurumoh Nabi nyang berumur panjang sampai 80 tahun. Walaupun Nabi Muhammad ka wafeuet neuwoe bak Allah Subhanahu wa Taala, peurumoh Nabi han jeuet jimeukawen lé awak laén, meskipun sudah jadi janda. Nyan beda ngon peurumoh geutanyoe. Meunyoe peurumoh geutanyoe jeuet, malam nyoe meuninggai geutanyoe, eunteuk poh 5 suboh trok SMS gob. Ipeuingat lewat SMS, "Kak, bèk tuwoe atau peugah ureueng nyan." Malah meunyoe kureueng awas, mantong udeb tanyoe iteumé mé-mé lé gob, mang keu lagèe éh lakoe. Iteumé cok lam peulangke, ticok inong lé gob. Lagèe éh lakoe. Peurumoh-peurumoh geutanyoe mandum jaga beugöt. Selain istri kita memang dia harus mampu menjaga dirinya sendiri, kita juga wajib menjaga karena kita pemimpin. Tanyoe pemimpin. Bèk peulheueh ureueng inong sidroe-droe malam-malam jak u Medan. Karena eunteuk lam moto, lam bus ramé ngon. Bak peutaba ié saboh glah, inan meuramah. "Oh, inong lôn gét, Ustaz." Keupeue gét inong tanyoe hana gét gob? Inong tanyoe teupat, saleh, di gob salah, hana saleh. Inong tanyoe teupat, saleh, salehah. Di ureueng agam jih hana teupat dan salah. Inong-inong tanyoe nyang saleh jeuet salah. Nyang ka lagèe tanyoe jak bak jalan. Tanyoe tajak bak jalan cukup hati-hati tamé honda. Ipupok lé ureueng hana hati-hati. Inoe tanyoe carông tamé honda, ipupok lé ureueng bangai. Nyan lawét nyoe kon jai that ureueng bangai meulakèe-lakèe bak jalan dum. Lampu sampéng wie, muét teutap uneuen. Meuramah lé ngon geureubak ceului gob. Karena mantong tahap meurunoe ka u kota tapeuleueh. Meudeh tanyoe di lagèe nyan lalau mong lé meusichon. Macam persoalan. Selanjutnya, lom tameudoa talakèe bak Allah curahan nikmat dan rahmat, kiranya Allah limpahkan kepada sahabat Nabi sekalian. Jadi, kaum mak nyang meutuah, kaum ayah berbahagia, alhamdulillah. Peringatan Maulid Nabi nyang talakukan lé geutanyoe malam nyoe meutamah, mudah-mudahan meutamah cinta tanyoe kepada Nabi. Meutamah teuingat tanyoe kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena Nabi Muhammad memang utama that dan leubeh that, hadirin berbahagia. Meskipun le that tantangan-tantangan dari jameun, nyang keu tanda ureueng keuneuk peurayeuk lé Allah Taala cit meunan, manyak kon Nabi na tantangan. Ureueng ka le geucoba-coba lé Allah, nyan ureueng nyan keuneuk peumulia lé Allah Subhanahu Wa Taala. Nyan meunan beuteuingat, meuseu droe lam rumoh tangga, le that ujian-ujian Tuhan. Sementara droe peue nyang geuyue lé Allah Subhanahu Wa Taala, meunurot keumampuan ka lheueh neupeubuet, tapi juga dicoba, terus dicoba oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Nyan droeneuh keuneuk peusaneut bak teumpat gét lé Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi, karena neupeugah lé Nabi meunoe, nikmat itu diganggu, ini kuncinya. Nikmat itu diganggu. Siapa pun yang sudah merasa nikmat, itu ada saja gangguan dari orang lain. Meuseu contoh meunoe. Meuseu na sidroe ureueng lam gampông bloe honda. Nyan na nyang susah ureueng laén meudua droe teuk. Deungon tiba-tiba droe kan bloe moto. Nyan na ureueng hana teungeut lam gampông nyang tujoh droe, mana dak peurintah. Han teungeut eh malam, geubalek keunoe kon, keudeh kon, keudeh kon, keunoe kon. Itée nyang lé ureueng inong, beukeujeuk bang hana teungeut-teungeut. Peue bulan jih kai bloe honda, pèk moto, pèk cok pèng. Poh lhèe teungoh geupike, pèng gob pèk cok. Ikheun lé ureueng inong, patok han puléh-puléh dara mamèh droeneuh. Daleh neupike-pike gob, nyan meunan cit sifeuet Iblih, hadirin berbahagia. Sifeuet Iblih jih, watèe seunang Nabi Adam lam syeuruga. Beungèh jih. Beungèh jih. Digoda-goda, digoda-goda. Kiban cara Nabi Adam bu donya jak lagèe jih. Sabab jih ka u luwa. Nah, makanya tanyoe Teurimong mantong peue nyang geuputuskan lé Allah Subhanahu wa Taala deungon sabar dan ikhlas. Kaum mak nyang tuha, kaum ayah yang berbahagia, tantangan Islam dari jameun trok uroe nyoe dan trok nyang akan datang tetap masih ada. Tanda agama nyoe agama paleng rayeuk, nyoe keuh nyoe tanda. Sabe na tantangan. Meunyoe agama-agama nyang hana beutôi, hana tantangan jih. Bèk sagai tantangan, coba keuwatan. Tapi karena Islam agama yang besar, agama yang diakui oleh Allah Subhanahu wa Taala kebenarannya dunia dan akhirat, abadan dan abadi, maka tantangan-tantangan ini akan terus muncul, Bapak. Nyoe jeuet kalon. Watèe masa udép Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mantong lam dunia, na lhèe droe ureueng nyang mengaku droe sebagai nabi. Nyan tantangan. Nyang pertama, Al-Aswad Al-Insi dari nanggroe Yaman. Dia mengaku dirinya sebagai nabi yang terakhir. Kemudian dia mati terbunuh. Yang kedua, Musailamah Al-Kadzab dari negeri Yamamah. Kemudian juga mati terbunuh. Yang keulhèe, Tulaihah Al-Asadi dari kalangan Bani Asad. Kemudian dia sadar, masuk Islam kembali dan taubat kepada Allah Subhanahu wa Taala. Ka lhèe droe masa mantong udép Nabi. Óh lheueh nyan lhèe droe nyan peue ka sép hana sép lom. Kemudian lahir lagi sidroe nabi baru di daerah Gampông Kadian atau Nanggroe Kadian di Punjab, Pakistan atau India. Nyan soe nan nabi nyan? Mirza Ghulam Ahmad. Di awak Ahmadiyah Kadian nyan nabi nyang geujak ilét Jakarta nyang teurimong. Nyoe ka ié watèe, ma nan rui lom. Kana beuhati-hati. Di awaknyan teutap na nabi laén. Nyoe tantangan Islam. Dan kewajiban geutanyoe tajaga droe dan aneuk-aneuk. Makanya dalam ceramah kami selalu sampaikan, meskipun anak kita bersekolah, jangan lupakan pengajian. Bèk tuwoe beuet. Kon hana ileumèe agama bak sikula, bèk salah muphom teuk nyoe meu'ah bak bapak-bapak dan ibu-ibu guru. Kon hana ileumèe agama bak sikula, kon, han sép, han sép jeuem. Jeuem ileumèe agama bak sikula kon 3 minggu 2 jeuem. Karena tanyoe Aceh na kekhususan, tamah muatan lokal, mungkin ditamah akhlak 2 jeuem teuk, 4 jeuem lah. Sijeuem pelajaran makula, nyan jih kon sijeuem 60 minét, 45 menit, 1 jam. Man 2 jeuem 90 minét berarti. Nyan gohlom takoh. Di takoh niet lom. Beu takoh. I meusu bel, gohlom tatamong. Tateubiet, gohlom meusu bel. Ka meukoh nan 10 minét. Peulom ban tatamong lé tanyoe na absen lé tanyoe ngon miet hana jak 15 minét. Abéh dum watèe. Ka peugah na kajak baroe keurim, ho kajak. Peugah na kajak surat, beu that ka kajak sikula, kutampa keu. Ham teumé peurunoe. Nyang keu ka takoh. Oleh minggu nyoe guru hadir, aneuk droe hana jak, sakét. Ka pri lom meurunoe ileumèe agama. Minggu keue pre, ijak aneuk droe puléh sakét, guru agama sakét. Hana meurunoe lom. Minggu keue lom, ibu agama meukawen kak geuh, pri lom. Minggu keue sigoe teuk, barô teuma di aneuk droeneuh meukawen a droe. Pri cit lom. Minggu keue sigoe teuk, ibu agama droe meukawen. Jeuet bèk pri. 3 buleuen cuti, bulan madu. 3 buleuen akan datang, cit ka banjir, pri mandum. Makanya bukan ndak ada ilmu agama di sekolah. Tidak cukup waktu, Pak. Makanya, neupeuwajéb aneuk tambah malam bak dayah. Di mana-mana di Aceh, tempat pengajian itu sekarang mudah, Pak. Na i gampông-gampông. Beuitem jak beuet aneuk miet. Bèk muwot-wot aneuk manyak antée malam. Bèk di malam minggu merupakan kewajiban, bala udah. Hu keunoe, hu kulét, hu keunoe, ka lé 70 juta tu. Disambut lé kompor-kompor bukan. Angkat aneuk miet ya kontrol, biet-biet awak jak, kalau lam lam meulewo, beumeurasa beu di rumoh, hana lé anggota keluarga saboh. Tapi mama, nyoe masyarakat nyoe gureueng, ho luar. Teubiet ya kontrol. Kita nyang gadoh nyoe, teuka gadoh aneuk miet, tamah aman di rumoh. Nyan aneuk miet geulewo ya, gabuek-gabuek, ya wajib janji kerja. Bekerja aja ingat. 2 volt, 2 volt, 2 volt, 2 volt malam. Nah, jadi aneuk miet geutanyoe, peue aneuk droen, peue aneuk lôn, lahé lam donya, bék meuganggu gob. Nyoe ureuëng carông, ureuëng carông lagée nyoe wajéb berbuat. Geutanyoe ureuëng carông, nyan aneuk tanyoe tajaga, bék sampai gatai gob, alias aneuk jilatang. Gatai, asai keunong gob gatai, payah garu. Sabab aneuk miet nyoe hék tajaga teungku, peue droen peue lôn. Mangat tapeulara awak nyoe. Peumeutuwah lôn nyoe. Awak nyoe hana lé haba-haba, hana lé protes jih. Ban neukheun bak awak nyoe, boh, ijak yue. Mé langsong lam grupo. Hana payah ikot-ikot peunataran awak nyan. Di aneuk miet tanyoe, nyan ho kujak, kujak keunan siat, bèk trép-trép ko. Teunang mantong, lôn ka rayeuk. Neuduek ju inan droe ngon ma. Dikusi ju dua inan. Nyan aneuk manusia apa? Bapak merasakan itu, saya juga merasakan. Karena tanyoe ka rayeuk aneuk. Nyoe tapeugah hana beutôi bak jih. Eunteuk barô beutôi, eunteuk ka keunong musibah. Maka ngon ileumèe agama, Pak, tajak jok aneuk. Beuna ileumèe agama. Kaum muslimin dan muslimat yang berbahagia, syedara-syedara lôn, gurèe-gurèe lôn nyang ka hadir malam nyoe keunoe. Ôh Mirza Ghulam Ahmad dipeugah droe Nabi, pat icok dalil? Mirza Ghulam Ahmad dipeugah droe Nabi, dicok dalil dalam Al-Quran bak surah Bani Israel. Nyoe keuh nyoe pangkai nyang meukat-meukat, teumasok lé peungikot jih trok uroe nyoe. Meunyoe iteumé aneuk-aneuk miet hana beuet, hana sikula, hana peungeutahuan, nyoe keunong teungku ngon ajaran nyoe. Karena anak kita tidak punya bahan untuk menolak. Nyang ipeugah nyan salah, teutapi hana itu'oh peugah nyang beutôi, hana sép argumentasi. Pat dalam surah Bani Israel. Dalam surah Bani Israel na saboh ayat, Ibu. Bismillahirrahmanirrahim. Wa idz qala Isa ibnu Maryam, ya Bani Israil, inni Rasulullah ilaikum, musaddiqan lima baina yadayya minat Taurat, wa mubasysyiran bi rasul ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Nyan ayat nyan. Keutika Nabi Isa, aneuk Maryam, neumarit ngon Bani Israel, "Wahai Bani Israel, saya ini adalah utusan Allah kepada kalian. Musaddiqan lima baina yadayya minat Taurat, membenarkan kitab yang diturunkan Allah kepada orang sebelum saya, kepada nabi sebelum saya, yakni kitab Taurat yang geupeutreun kepada Nabi Musa." Di mana dalam kitab itu juga menceritakan tentang akan munculnya seorang nabi baru setelah saya. Óh lheueh Nabi Isa, geupeugah lé Nabi Isa, na nabi sidroe teuk óh lheueh lôn teungoh akan lahé. Ismuhu Ahmad, namanya Ahmad. Ipike lé Mirza Ghulam Ahmad, Ahmad nyan nyang keu jih. Meunyoe meunan cara cok muphom ayat Al-Quran, asai Ahmad jeuet keu nabi, jai that nabi lam donya. Ubena Ahmad lam gampông mandum jeuet keu nabi. Kacau nanggroe nunggu jai that nabi. Oh, meunyoe meunan Ahmad nyan nan soe cit? Ahmad itu nama Nabi Muhammad sendiri. Karena Nabi geutanyoe bukan saja juga bernama Muhammad, tapi juga Ahmad. Neupeugah lé Nabi tentang nama beliau dalam sebuah hadis, "Li khamsatu asma'in," bagiku ada lima nama. Limong boh nan ulôn tuan, neupeugah lé Nabi. Ana Muhammad, saya Muhammad. Wa ana Ahmad, nama saya juga Ahmad. Wa anal Mahi, nama saya Mahi. Ka lhèe boh. Wa anal Hasyir, ka peuet boh. Wa anal Aqib. Limong boh nan Nabi. Peue makna Mahi bunoe? Wa anal Mahi. Mahi artinya, allazi yamhullah biyal kufra, yang menghapuskan kekafiran. Lahé Nabi u dalam donya nyoe teungku, geudakwah Islam, geusampaikan ilmu tauhid kepada manusia, ilmu mengesakan Allah. Di mana-mana beliau mendakwahkan masyarakat, saudara-saudara Quraisy semuanya, "La ilaha illallah Muhammadar Rasulullah." Tinggalkan segala penyembahan terhadap patung berhala Lata, Uzza, Manat dan semacamnya. Nyoe lahé Nabi Muhammad, nyoe tugaih. Wa anal hasyir, nama saya juga Hasyir. Ma ma'nal hasyir? Apa makna hasyir? Alladzi yuhsyarun nasu ala qadami. Yang mengumpulkan manusia di hari esok di tumitku. Nyan makna hasyir. Wa anal aqib. Dan nama saya Aqib. Ma ma'nal aqib? Wal aqibul ladzi laisa ba'dahu nabiyyun. Makna aqib adalah tidak ada lagi setelahnya seorang nabi pun yang lain. Setelahnya, nya itu siapa? Laisa ba'dahu. Nyan, nya nyan damir nyan muwoe keu Muhammad. Tidak ada lagi setelahnya Muhammad seorang nabi pun yang lain. Berarti damir nyan muwoe kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jelas, berarti Ahmad itu bukan maksudnya untuk Mirza Ghulam Ahmad, tetapi untuk Muhammad Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nyan meunan teungku. Bapak dan Ibu yang berbahagia, óh lheueh Mirza Ghulam Ahmad dimeungaku droe nabi, tiba-tiba lahé lom sidroe teuk nabi di Jakarta. Bahwa di Jakarta pun ada nabi. Memang Jakarta aneh. 3 buleuen saboh lahé nabi nyan. Lagée ureuëng teuk leumang lahé nabi. Ipike nabi nyan lagée si. Jilantik lé bupati. Di Jakarta lahé nabi namanya Ahmad Musadek. Ahmad Musadek teungku mubeuôk hana lagak ureuëng. Nabi lagak that. Nyang nabi-nabi geukirém lé Allah mandum ganteng-ganteng. Hana lagée Ahmad Musadek. Ahmad Musadek cit lagak, ngon lôn lagak lôn. Hai lôn hana lagak, tapi jih ngon lôn lagak lôn, mangko brok jih. Hana, jih hana lagak sagai. Hai sempat lagak lôn jih. Berarti brok that lah jih. Sedangkan Nabi tanyoe lagak ganteng. Nabi tanyoe, Nabi Muhammad, cubang, watée lahé lam donya, hana mubée nyi, nyan keuh nyan Nabi. Awak laén, asai lahé lam donya, mandum bée nyi. Peu keuh ureuëng deungoe pidato, atau ureuëng pidato saban? Peue aneuëk ureuëng deungoe pidato, atau aneuëk ureuëng pidato, santri? Peue sabab? Sabab di mak tanyoe, di peurumoh tanyoe, lheueh lahé aneuëk miet, na diseutôt lé darah wiladah. Mubée nyi. Nabi waktu lahir tidak menangis, semua bayi yang lahir menangis. Pakon Nabi hana menangis? Karena Nabi hana sempat diklok, hana sempat iramah lé Iblih bak pusat. Aneuëk-aneuëk miet, bayi-bayi nyang laén bu, dipingkom lé Iblih bak pusat watée lahé. Nyang keujeuet mandum aneuëk miet iklik watée lahé. Kong that pingkom. Malah tanyoe meunyoe hana iklik aneuëk miet, susah that. Meuseu hana iklik-klik aneuëk miet, ka lahé ka 2 jeuem. Susah. Hai, hana iklik-klik ko. Pakon hana iklik? Ho? Nak peugah teungku. Teungku, aneuëk lôn hana iklik 2 jeuem. Nak peugah bak keuchik. Bak keuchik, bak keuchik. Aneuëk lôn hana iklik. Nak peugah Pak Mukim. Pak Mukim, aneuëk lôn ka 5 uroe lahé hana iklik. Soe Pak Mukim? Ka tampa sigoe iklik buhan. Susah keumiet hana iklik. Pakon susah? Takutnya beliau anaknya bisu nanti. Nyan persoalan. Meunyoe Nabi hana geuklik karena hana ipingkom lé Iblih bak pusat. Nyan lé beuôk pak seputar kelebihan Nabi watée lahé. Bèk manyak-manyak peugah droe Nabi. Lé tameukat 3 buleuen hana lagot, ka ayat laman droe keu Nabi. Pungo lacong. Keumudian Nabi watée lahé lam donya nyoe, tuboh Nabi meunoe pat posisi. Posisi lahé Nabi. Meuleungkot meunoe meugom. Ulée meujangak u langét. Jaroe meutumpang mandua blaih ateueh bumoe Allah. Gaki meupeudong likot lagée ureuëng duek tasyahud dalam salat. Pat na aneuk miet lagée nyan lahé, hana? Semuanya punya makna ini. Peue makna ulée meujangak u langét? Itu artinya Islam ini agama yang tinggi, tidak ada lagi agama yang lain yang melebihi daripada tingginya agama Islam. Man peue makna jaroe meutumpang mandua blaih? Makna jaroe meutumpang mandua blah, artinya Nabi Muhammad dengan sekuat tenaga beliau, dengan kemampuan yang maksimal, akan bekerja keras melakukan tugas yang diembankan Allah Subhanahu wa Taala di muka dunia nyoe, geusampaikan risalah kepada umat manusia. Nabi geuangkat lé Allah ngon SK. SK Allah nyang peugöt. Kon bantu jamat ipeugöt SK Nabi. SK Rasulullah dalam Al-Quran, Pak, langsung SK dari Allah, di-SK-kan oleh Allah. Nyan SK. Dah hana maté-maté tinggai. Ina hayeue. Huwallazi arsala rasulahu bil huda wa dinil haq liyudhhirahu ala dini kulli walau karihal musyrikun. Itu SK Nabi. Langsung Allah teken. Nyan hana tinjau-tinjau keumbali SK nyan. Dah hana mutasi-mutasi Nabi. Na tadeungoe droe Nabi jameun mutasi? Mutasi Nabi, mutasi malaikat, hana. Dah hana tong lakée pinah Nabi, nyoe ya Allah, ilôn bék lé bak tarék-tarék nyamong, jeuet kheun Izrail. Pakon awaknyoe mingkeng that, pajit neupinah bak atô raseuki mantong, neujok tarék nyawöng keu Mikail, hana pernah. Itu dari inoe pinah keudeh, dari ideh pinah keudeh, dari ideh pinah keudeh. Itulah manusia. Meujan-jan tanyoe ka salah peuduek. Nyang keu nyan manusia. Insinyur pertanian, baru rumah sakit. Awak kesehatan, bak diaspora. Itamong meucut, sabab na olahraga. Tapi pat, awak dari kesehatan, bak perhubungan. Mencoba-coba. Guru olahraga, mengajar matematik. Jaroe namiet. Meunyoe SK geupeugöt lé Allah, sigoe peugöt, hana dawa. Nyoe droe keu Izrail, bagian tarek nyawöng ureuëng, siap. Paléng watée phon sagai keu meudawa. Man bék nyan jih ya Allah, pakon? Enteuk awaknyoe teunak-teunak lôn. Soe-soe na maté, meuleleh lé keu lôn. Ban meuninggai ureuëng di peugah lé, hana buet laén Izrail. Jadi tarek nyawöng neuk keu droe. Oh, han meunan, han meunan kheun Allah. Pakon? Meutingai tan keu gata. Watée tarek nyawöng maté, meusaboh gampông jih maté, kon keu gata tingat. Keupeue cit? Keu seubab tingat. Nyang keujeuet watée meunan meuninggai ureuëng, ka meuninggai pat bulan. Pakon? Mandum tanyong pakon. Pakon? Watée tanyong pakon hana ureuëng jaweueb, ka geutarek nyawöng peue pakon? Hana ureuëng jaweueb na, pakon? Muphom Honda. Jih cit tukot teuga-teuga balap. Sabe balap, cit pembalap jih nyang keujeuet maté. Padahal pendapat itu juga salah. Meunyoe ureuëng gara-gara balap Honda maté, salah Teungku. Memang dia mencari maut, tetapi gara-gara balap Honda maté, kon cit. Peue sabab? Meunyoe gara-gara balap Honda maté, meumaté di pembalap mandum. Nyang hana balap Honda, sapeue tan balap di rumoh, mita ngon tan balap, meuninggai keudroe neupai. Bayak pugoe beungoh cit, ka hana lé nyawöng. Kheun ma aneuk miet, "Yah, aneuk miet meunoe beungoh, teuh kupugoe, hana meukeutét lé, sapeue tan balap." Hana balap sapeue. Cuman meunoe, kareuna jih keuneuk maté, cit ka roh balap Honda. Itu persoalan. Lagée ureuëng kan, pakon jih meuninggai, reubah bak u. Keupeue ya dari bak u? Awak laén dum yue bak u idong ka jameun-jameun, ladôm geuék u lom hana maté. Pakon jih maté? Kareuna jih keuneuk maté, cit roh idong yue bak u. Itu persoalannya. Nyan masalah. Bèk salah-salah duga. Pakon meuninggai pat bulan? Ai tsunami. Kok hana teuingat malaikat maut? Ka lheueh mumoe-moe ka ba-e-ba-e baru teuingat. Aneuk e, ka kupeugah ngon balap Honda sabe, ngon deungoe-deungoe, meutuah sabe, na deungoe ka kupeugah meunyoe meuheuet tabalap lam dapu kuyue balap. Han ka patéh haba lôn meutuah, ka tujoh uroe geumoe, nyan sabe bak babah. Dudoe barô kheun lé lakoe geuh, "Sadar, ka trok ajai." Ka sigoe minggu trok ajai. Nyan meunan teugeuyue buet bak malaikat lé Allah Subhanahu wa Taala, carông that Allah. Nyang keujeuet bèk na reuncana nyang lawan-lawan Allah meusidroe. Jadi kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang berbahagia, selanjutnya Ahmad Musaddiq ipeugah droe jeuet keu nabi, nabi terakhir. Dan pengakuan beliau, malam-malam tertentu Jibril geujak u rumoh jih, jak u nèk jih. Di buleuen peuet goe geujak Jibril u rumoh, jak u nèk. Mangkong pungo. Óh lheueh seungab Ahmad Musaddiq, lahé lom di Jakarta saboh teuk inong pula. Ureueng inong jeuet keu nabi. Ureueng inong hana mungken jeuet keu nabi. Ureueng inong bak neuduek droe geumulia. Bak posisi pimpinan itu salah, Pak. Kalaupun tidak kita katakan salah, kurang tepat. Bukan the right man on the right place, kheun awak nyoe. Meunyoe kheun kamoe, kon wadha' syai' alal makan. Ureueng inong peue cit teutap sebagai ibu rumah tangga. Oh, geukeureuja, silakan. Meunyoe pimpinan ka tajok tampok pimpinan bak ureueng inong, tunggu keuhancuran. Peue hana gét ureueng inong? Kon hana gét, han geubi keunan lé Allah Taala. Gét ureueng inong dibida deungon laén. Andai kata boleh ada nabi yang perempuan, boleh ada nabi yang wanita, ka na meutujoh droe. Ka na. Andai kata na jeuet na nabi nyang inong, soe Teungku Yusri nyang leubeh, nyang patôt jeuet keu nabi? Hai, pertama nyang patôt that keu meunurot Allah. Geutanyoe keu analisa. Andai kata jeuet na nabi nyang inong, tingkat Siti Maryam cocok jeuet keu nabi, Teungku. Coba perhatikan Al-Quran, bahkan na surah Maryam lam Quran. Diabadikan cerita beliau, padahal beliau bukan nabi dan bukan pula rasul. Tapi cerita gobnyan geuabadikan dalam Al-Quran. Begitu mulia Maryam. Kenapa kemuliaan ini diraih oleh Maryam? Karena dia adalah wanita sabar. Cukup sabar Maryam terhadap cobaan Allah. Coba pike, neupike that Bapak. Kon mangat nyan, geuyue mumè lé Allah, lakoe tan. Hék persoalan. Hana silap awak nyoe, awak nyoe ka meu. Awak nyoe lé hana masalah lé, peue meutanyoe meugob ina meunan. Ikheun lam bak-bak laén, na aneuk droen ka lheueh meukawen 20 thon, na aneuk miet, ikèe meukawen tan na aneuk. Carông jih. Igob hana lakoe tan aneuk, jih hana lakoe aneuk na. Berarti gigeh jih lah. Teumasok ureueng gigeh jih mita rezeki. Nyoe cobaan keu Maryam, tapi Maryam rela. Geupiléh lé Allah Maryam menjadi ureueng nyang sabar. Sabab Nabi Isa geupeulahé lé Allah Subhanahu wa Taala lewat Maryam. Allah ingin tunjukkan kepada semua manusia bahwa Allah bisa berbuat apa saja menurut kehendak Beliau. Maka kaum mak nyang meutuwah, kaum ayah nyang berbahagia, watée nyan Allah Taala neupeurintahkan Jibril. Jibril, treun u donya, peugah bak Maryam, "Lôn, lôn keuneuk peulahé sidroe nabi, sidroe bayi lam kandungan Maryam." Jibril langsung melaksanakan tugas. Hana tanyong-tanyong, "Ma kiban cara, ya Allah?" "Kiban cara mumè Maryam, lakoe hana lé peue teumanyong." Ka geupeugah lé Allah, peue tatanyong. Maka neudonglah Jibril bak saboh teumpat, neuserukan Maryam. "Maryam!" Geudeungoe su lé Maryam, "Hai nyan, nyan su lôn." Bèk enteuk ka dawa lom, hai dapeuet teumpat nyan singoh. Bèk seolah-olah teuntang lôn jeuet lôn tiru su Jibril, hai dan paké bidang nyan. Maksud na peugah na geudeungoe su lé Maryam. "Allah merencanakan kamu hamil, Maryam." Deungoe lé Maryam. "Hai, soe nyan? Pane ureueng nyan jak puru ureueng droe keunoe? Pane mungken lôn mumè, lôn hana suami, lôn hana meukawen?" "Maryam, Allah merencanakan gata mumè, Maryam." "Bagaimana mungkin aku akan hamil? Padahal aku tidak pernah disentuh oleh seorang lelaki pun, dan aku bukanlah wanita jahat." "Maryam, yang begitu mudah bagi Tuhanmu, Maryam." "Tidak mungkin. Maaf, tidak mungkin." "Maryam, demikianlah ketentuan Tuhanmu, Maryam." Watée meukesimpulan haba seungab Maryam. Demikianlah ketentuan Tuhanmu, Maryam. Pat dawa lom? Oh, bari dari Allah, dari Tuhan lôn. Mulailah Maryam mumè, Ibu. Nyan dasar mumè Maryam. Kon ada bak jak-jak malam minggu. Agak mejeng-mejeng bak arek. Yub tutu. Bak binego. Na mejeng-mejeng lé lah banyak. Saya na kesempatan langsung syeh-syeh bak keutoh yub. Lam beca, na lam WC. Ngon nèk, jeuet cit, dan ureueng tuha pih jeuet, ureueng ka meukarat. Ureueng ka meukarat, leupah yub bak ngon nèk, nèk, nèk tulông teuh, ka tulông nèk. Baroesa Pak Nagan Raya. Nagan Raya, Pak, kemarin tu kan kita baca koran, ya. Lé perkosa aneuk miet, dipoh maté lom. Berarti kan ka meusifeuet binatang manusia. Meu binatang mantong, Pak, na tom neungieng binatang? Watèe neungieng binatang-binatang makhluk ciptaan Allah, neuamati dengan seksama. Kita punya ilmu di sana. Watèe takalon meurumpok aju ileumèe, "Ya Allah, cukup kuasa droen Allah. Tangieng ilôn lôn kalon bu nyoe." Sibin. Sibin. Pernah saya lihat sibin. Watèe lôn jak u Banda, kenapa di daerah nyoe, daerah peue kheun nyan, karab trok cinta alam. Daerah Peungapit nyan. Inan kon kayém iteubiet sibin lam uteuen kan, tabi-bi pisang, tabi makanan. Lôn kalon na sibin nyan, aneuk jih nyang mantong bayi nyang ban lahé, rot yub pruet ipeuduek. Lôn kalon, ya Allah, kuasa that droen. Berarti makhluk nyoe mandum carông na tuléh droen, ya Allah. Tapi hana lé ata nyan bak manusia. Na manusia nyang hana lé miliki ata nyan. Oleh perkosa aneuk gob, kok tega-teganya dia bunuh anak kecil. Berarti nyan keu nyan ka rusak saraf. Pakon rusak saraf? Makanya saraf geuyue jaga beugöt. Tidak boleh mengkonsumsi narkoba, ganja, sabu-sabu dan sebagainya. Karena sibak tapiep ganja, nyan beureutoh teungku, anco sel, sel otak sejumlah 500.000 sel. Nyan sibak tapiep, man dua bak, lhèe bak, peuet bak, meubak-bak. Akhé jih pungo. Nyan teungku meutuah. Piep lom. Balot lom. Ngon tangieng meunoe mantong, miet muda barô. Ngon tanyoe 10 goe tuha tanyoe. Meunoe ijak. Itanyoe nyang ka lapan aneuk hana lagèe nyan. Nyoe sumpieng keudéh ka. Bak buka-buka meunan. Nyan hai lôn pike lôn trok bak lem cap kaméng na ureueng jih. Ureueng-ureueng ka lagèe kaméng. Bak meunyo ka meulanggeh buet jih lagèe nyan teungku. Bapak dan Ibu yang berbahagia, buka, bèk that tapeupanyang bab nyan, takot habéh bab nyoe. Jadi, Maryam mumè geupruh lé malaikat. Maryam neuteubiet keuluwa rumoh. Deungoe seuruan nyan geucari, di mana suara itu? Deungoe lôn peugah Maryam, Siti Maryam, meulakoe neuh tan aneuk neuh kana, aneuk neuh kana. Malaikat pruh neupruh-pruh ban saboh badan, hamil Maryam keu Nabi Isa, keu Nabi Isa. Hamil Maryam keu Nabi Isa, keu Nabi Isa. Ka mumè Maryam, Ibu. Watèe mumè Maryam agak malèe ngon ureueng gampông, geutakot han ék geubi peunjelasan, geutôb lah pruet Maryam. Makin trép, makin rayeuk mumè, ipeubeudôh ata geutôb. Geutôb lom, ibeudôh lom. Mumè lom. Ka keudeh mumè, kiban tatôb lom. Persis lagèe ibu watèe mumè geupakèk bajèe daster, phon 'oh noe bajèe daster. Na 3 minggu dahulu nyoe ho ka bajèe daster. Igunto. Nam phon gunto? Gunto. Nam phon gonto? Nam phon lé. Ipok lé pruet. Jadi Maryam dituding macam-macam. Tapi coba lihat bagaimana kesabarannya. Ieu di lurung gampông, "Hai, peue na keuteupeu?" "Hana, siam kau mé." "Siam toh?" "Hai, siam. Aneuk Imran. Nyang tinggai bak rumoh Nabi Zakaria." Nyang beutôi, beutôi. Ilôn na ku-eu meunoe. Tapi bèk peugah-peugah lé bak gob. Tika bibi beutôi baru jeuet kupeugah. Nyoe hana sit kupeugah bak kah ngon dua teuh. Ikak nyan na ngon laén saboh mukim treuk. Peue tanyong meunyoe jak peugah keu gob. Itanyong meunyoe buet peugah keu gob, kan duduek buet droe teuh. Pliek-pliek teungoh tadek takeubah pliek. Walaupun tadek pliek-pliek bijôh lé asèe. Meuramé-ramé di depan lé ureueng kareuna mumè karé. "Maryam, mengapa kamu menjadi wanita jahat, Maryam? Padahal orang tuamu itu orang baik dulunya. Ayahmu baik, bundamu baik. Kenapa kamu jahat? Mana suamimu? Pat kacok pruet nyan?" Maryam geuiem, geuteubiet. Kareuna dikheun lé ureueng gampông, "Maryam, teubiet dari gampông nyoe, bèk peumalèe-malèe kamoe." Geuteubiet Maryam. Hana kheun peue. Dah na beungèh-beungèh, hana kheun, "Ya Allah, aneuk, aneuk, ya Allah, peue kurasa ikèe?" Kali nyoe jak Jibril ka deuh droeneuh. Hana meunan bak Maryam. Meunyoe tanyoe, na. Bah hana gèt timang raseuki uroe nyoe, na peunguman lam meuseujid. Peunguman, malam nyoe tanyoe na beuet lagèe biasa. Keunoe wak inong, peunguman beuet, ayak kah lé. Kon jak lôn peunguman keu ureueng agam. Hai kubeuet, nampom hai kubeuet. Hana laba ureueng nyang meukat, nampom. Beuet, beuet, beuet. Igob nyang hana beuet, ukalon lemah kaya nyoe. Nya, bagah tanyoe lagèe nyan, Teungku. Gohlom geutes hana lulus. Jadi, ureueng chik beutuah ayah meureubahagia, Maryam neuteubiet. Watèe neuteubiet Maryam, ka meurasa deuk ngon grah, Ibu. Allah geukirém malaikat Jibril, "Maryam, nyan di miyueb gata dong na aneuk krueng nyang teungoh ilée ié. Turunlah ke sana, minumlah kamu sepuas-puasnya." Geutheun Maryam, maka memang na aneuk krueng lagak that teungoh ilée ié. Geujieb ié Maryam, puaslah beliau. Gadôh dahaga. Tapi pruet mantong deuk. Maryam, nyan bak kayèe nyan. Tamat bak dheun kayèe lé gata. Tayok-yok ukeue gata Maryam. Kamu goyang-goyang dahan itu. Sesungguhnya dahan kayu itu akan menjatuhkan buah-buah yang masak, supaya dapat kamu makan, Maryam, menjadi makanan buat kamu. Padahai bak watèe nyan, Ibu nyang berbahagia, dheun kayèe nyan watèe geukalon lé Maryam hana boh kayèe, jangankan nyang masak, nyang putéh pih tan. Tapi karena suara nyan geudeungoe, masih suara-suara seperti tadi juga, yakin beliau bahwa ini pasti rahasia daripada Allah Subhanahu wa Taala. Geuyok-yok dheun kayèe, rhot boh kayèe nyang masak-masak, dimakanlah oleh Maryam. Maka deuk hana lé, grah hana lé. Inan keuh bak teumpat nyan, Ibu, Bapak, Allah Subhanahu wa Taala menganugerahkan, mentakdirkan Nabi Isa lahir lewat kandungan Siti Maryam, yaitu di Baitul Lahmi. Di mana tempat itu dimuliakan Allah Subhanahu wa Taala. Watèe Nabi Muhammad melakukan Isra dan Mi'raj, di tempat itulah beliau diperintahkan, dimohon oleh Jibril, "Turunlah Muhammad, lakukan salat dua rakaat di tempat ini, di mana tempat ini pernah Allah lahirkan Isa lewat kandungan ibunya Siti Maryam." Ban lahé Isa, la Isa ka neuseumanoe. Neu'uet bak asoe, bak asoe ka ulée bunda. Lheueh nyan Isa neupeuék di dalam hayôn. Bunda meupanton sira neuhayôn peulalai Isa. Bunda meupanton sira neuhayôn peulalai Isa. Jadi geucok Nabi Isa geugendong, Pak. Geupuwoe. Neukheun lé Jibril, "Maryam, kalau ada yang bertanya sama kamu sesuatu, kamu tidak perlu jawab. Katakan kepada mereka bahwa engkau berpuasa." Berpuasa artinya tidak berbicara. Nyan meunyoe na ureueng teumanyong bak gata sira tawoe barô uh, bèk peugah-peugah haba. Meunyoe na itanyong, keunoe itanyong, itanyong, taiem mantong, tapeugah gata tapuasa. Allah Maha Tahu di atas segala-galanya. Karena ka geuyakin, hadirin berbahagia oleh Allah, apa makna jawaban daripada Maryam kepada orang-orang Yahudi? Andai kata itu manyang geujaweueb lé Maryam berbagai alasan, pasti mereka tidak mau menerima alasan itu. Maka lebih baik menurut Allah, kamu diam saja. Geuyue iem. Jadi hadirin yang berbahagia, biet-biet na ureuëng teumanyong, lagée nyang geupuwoe aneuk miet. Ka ramé-ramé dum tanyong, "Maryam, nyan ka kapuwoe, toh yah, ya aneuk ka na, yah toh?" Beutôi-beutôi wanita jahat kah Maryam. Maryam sabar. Rata Yahudi nyang teumanyong. Ata keu galak that teungku buet, buet malée gob. Yahudi tanyong pakon meunan gata Maryam, meulakoe teuh dan Maryam, aneuk teuh ka na. Maryam iem droe seungab keudroe, hana neuseuôt. Meunyum teuma ko teukeujot-keujot sang malée mata. Meunyum teuma ko teukeujot-keujot sang malée mata. Hana neujaweueb Maryam. Karena meunoe han geubri jaweueb. Maryam, pane nyan, Pak Keucok? Toh lakoe keuh? Toh lakoe? Maryam geutunyok-tunyok teuh manyak. Peue ka peugah nyan? Lakoe keuh toh? Ata Nabi Isa geutunyok. Maryam, mana suamimu? Pikiran dia nyoe. Peue lé tunyok-tunyok meunan nyan? Ho? Peue jih peugah haba lé Maryam? Mungken meunoe sa, yue tanyong bak manyak sa. Ateueh yah manyak nyang keupeue tanyong bak jih, tanyong bak manyak aju. Oh, ka kon, meujih jih peugah haba, peue lom manyak. Neuseuôt Isa laisa di dalam hayon. Meunyoe keu ulôn Tuhan peutreun, Tuhan karonya, hana salah ulôn peugah. Bunda di kamoe, cit Tuhan sidroe kuasa, Maha Kuasa. Cit Tuhan sidroe kuasa, Maha Kuasa. Barô teungku Yahudi bubar. Ikheun lé Yahudi, nyoe ka jeuet tameuwoe meutuah, hase lé aneuk manyak peugah haba. Bèk trép tadong lé meutuah, nyang lheueh nyan kadang peue lom watèe teuh. Beurangkat meutuah. Nyang meuwoe teuh aman Siti Maryam. Beginilah kesabaran beliau. Andai kata boleh ada nabi yang wanita, barangkali beliau berhak menjadi nabi. Tapi hana cit. Ya, kembali lé keu cerita Nabi bunoe inong. Ureueng inong ibu droen cit mulia. Mulia bak teumpat droeneuh, neupeutimang suami ngon gèt, neulayani aneuk miet ngon gèt, neupeutimang aneuk ngon gèt, geupeuampon dosa lé Allah. Lakoe seunang, droeneuh amphon dosa. Kon dosa droeneuh mantong amphon. Dosa yah dalam kubu amphon. Dosa mak dalam kubu amphon. Karena seorang istri taat kepada suami. Ini luar biasa. Kok ayo ureueng inong? Syeuruga geutanyoe diyueb-yueb gaki mak teuh, berarti keumuliaan bak ureueng inong. Syeuruga geutanyoe, syeuruga di bawah telapak kaki ibu. Ibu nyan inong keu naga. Mulia ureueng inong. Ureueng inong watèe melahirkan geubri pahala lé Allah. Setiap melahirkan, setiap geubri pahala. Setiap keuringat nyang teubiet bak geumeulahirkan, nyan geuitong ngon pahala. Keu ureueng inong. Ayo that ureueng inong. Maka barangkasoe peureulèe beuleu pahala, tingkatkan melahirkan. Meunoe hana lé. Hana lé peureulèe pahala ureueng ka piôh-piôh, rumoh bibera sapo, aneuk miet dua aneuk di dalam. Saboh klo, saboh bangai. Nyang bangai tiyueb bloe, jak u keudè, pun tiyueb bloe kon, nyak ka jak u keudè sabeue. Pupuk deh. Tabloe sabon, sabon teumeurah. Trok keudè, teupông dong. Ka kapo sabon, pom, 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 pom. Ka lheueh pom, pom. Baru tapet alat ka meuramah ke. Nyang teuboh teuk klo, peue na tapeugah lé deh. Tingat teuk ka paloe dua boh, namiet dua boh meuramah. Meuheuet teuk laén teuk, hana lé, ka tatôb. Perusahaan ka tatôb. Ka tatôb, ka tatôb perusahaan. Hana lé. Watèe tapelpon hana lé sinyal. Hai tem lé jaringan ka putôh. Ureueng jih ya teuh. Ya teuh meunyo ramé aneuk miet deuh. Prinsip siapa ini? Ajaran siapa ini? Nyang keujeuet tanyoe brat that tabeuet ata gob. Le that baca ata Aristoteles. Kon kitab tabaca. Banyak anak lapar. Soe peugah? Ladôm sidroe deuh. Meumeukawen tan sidroe, inong tan, aneuk tan, deuh cit. Rukok bak gob, nakok bak, tokok bak. Mubèk deuh teumpat sidroe. Peue peugah nyan? Sabab nyang bi raseuki manusia kon manusia, Allah. Cuman dengan catatan, sunnatullah itu kan berlaku sebagaimana adanya. Artinya, ikhtiar bak manusia. Han puléh grah mana ada jai, han troe pruet mana ada pajoh makanan. Bèk jak preh jak cok ié geupeujeuet lé malaikat. Maté. Oh, dudoe barô teuingat. Oh, ma biet nyan dak na aneuk miet meulimong ié. Lagèe nyoe man dua boh ka ada peukawen. Dua ada tinggai rumoh. Nya barô teuingat. Rumoh ka leupah dah peugah ubé raya, lapan boh kama rumoh. Ureueng dua droe tinggai dalam. Aneuk dua boh, man dua boh inong ureueng nyan. Man dua boh ka imé lé lakoe. Saboh iba u Medan, saboh imé u Jakarta. Karena suaminya memang orang luar, ya dibawalah. Meutinggai ada dua tu. Ka tinggai dua, ubé raya rumoh. Ikheun lé ayah aneuk miet, "Taduek i rumoh sabe, lôn na rapat mulod malam nyoe." Bèk lat-lat tan woe. Han kujak duek lôn. Hai peue ya teuh? Kon bèk ya teuh, maté kèn teuh. Bèk lat-lat tan woe. Serba salah. Tuha lom meucuti, brat lom masalah. Brat lom masalah. Geuék dua lam kama, meundua ya. Krek-krok lam kama jih. Geucukéh lakoe, "Bang, bang, lam kama jih sang krek-krok." Ya eu lé, ya eu ka. Lôn jih, ma lôn jih. Iban jih taéh juruan AC pakai lam kama, tapi ureueng mandua meureuôh. Ingat, adak na aneuk miet ureueng nyang meupeudeumbok, kama jih sijih éh, jih sijih éh, idéh meulintèe éh, idéh cucok éh, aman teubeusa. Tiep malam ugom teuh. Padahai tanyoe kaya. Meunyoe watèe manyak, cuman taatô sagai. Persoalan repot nyan keu watèe manyak, aneuk miet sagai pak that gura droe. Watèe karek kok bayi, nyan bak ureueng-ureueng ramé aneuk miet, watèe ré-ré aneuk, neucita nyang kiban bahagia. Meusti tanyoe na aneuk taba rumoh 12. Atau 16 lagèe ureueng awai. Ureueng nyan baca Al-Quran. Na sidroe ureueng di India, padum boh ureueng inong. 35 lhèe inong, 39. 39 boh, 94 boh aneuk miet. Iban keureuja bèk na nyang malu. Nyan masalah cara keureuja gob nyan. Aktif-aktif lah. Itanyoe dua boh ka lagèe keue. Dua boh barô aneuk miet. Meunoe tajak. Ikheun lé ureueng inong, "Bang, dak brat mingkang ka droeneuh ko." Hana daya sapeue lé tanyoe inoe. Hai makanan Kentucky. Nyan peue. Ureueng awai boh bi baju. Lugok. Nyang keunong lugok ureueng nunggu dua macam jifungsi lugok. Nyang keuntrok u. Bina buet le buet. Raya-raya panyang aneuk miet rumoh. 12 andeu. Perhatian ko. Ikheun lé awak gampông nyan, "Hôi woe lé man 12 rumoh nyan." Keuluwarga besar nyan, ka meumayang nyan. 16 boh aneuk miet. Watèe manyak-manyak susah teuh. Watèe rayeuk, oh. Imeukawen lom ho laén aneuk miet nyan. Makmu cit geubi lé Allah, man 16, na 16 boh sapo lom na aneuk. Ya, uroe raya baru dia kedip-kedip jaroe. Saboh moto intercooler rumoh. Dipike gob cit ureueng meudoa rumoh. Piteng lé gob pane, "Hôi jak, peue soe na meuninggai ureueng, peue nyang meudoa?" Peue meudoa kan cucoe keu nyang mandum kan? Lam teungeut teuye gob. Ni tanyoe dua boh. Yah ék lôn pike lôn teungku, meunoe nyang keuneuk peugah beu. Yeh bak peugah meunoe na, bak peugah nyoe bang lôn barô kutem kawén ngon droe, aneuk hanjeuet leubeh dua boh. Nyan salah, dosa besar. Ya, peugasien Allah. Meunyoe leubeh dua boh, kutem lôn. Dosa. Nyang keujeuet bèk sikula mantong, beuna beuet lah. Nak simak babah binéh meunasah sigoe-goe. Meulimong boh han trok. Masalah hana geubi laén lom cerita. Umpamanya tengok kalau dia hana geubi. Ya, itu persoalan lain. Nyoe teungoh geubi teutap. Ie teungoh iék lam lueng, keupeue nak bôn lom? Cok treuk. Ya, dah hana anggaran. Cina 1,2 miliar jumlah penduduk. Pajan geubu, eh? Geutanyoe maken niet, maken tamong KB lama. KB keunoe, KB keudeh, KB keudeh, KB keudeh, KB ureueng inong, KB ureueng agam. Ureueng agam peue KB? Tato mantong, bèk brat that meuramah mai. Ka lheueh geuatô lé Allah lam Al-Quran. KB untuk kesehatan ibu, asai bèk takheun meunoe, nyoe tatamong KB bèk ramé that aneuk miet. Deuk teuh nyan dosa. Nyan tapeugah deuk gara-gara ramé aneuk miet. Nyan tapeugah trang-trang laju hana peue. Nyang salah lôn peugah deuk, pak Kapolsek empat na. Pane ka hék meurusan, peugah jih u rumoh, trok deh, na woe lé droe ku. Ureueng ka hék that teuma. Tapeugah aturan, bukan dalam arti kita apa mengantisipasi atau anti kepada program. Tidak. Maksud lôn peugah, bèk tapeugah nyoe meunyoe ramé that aneuk miet deuk. Nyan hana rasional alasan. Hana rasional alasan nyan. Bèk peugah nyan. Bukan meunyoe tapeugah ramé aneuk miet deuk, beukajeuet keu ureueng cit. Nyang kaya, keu soe yo? Nyang kaya-kaya, ho mé péng dum. Aneuk miet trok dua boh. Péng 15 juta sibuleuen teurimong, ho mé. Masalah rukung. Nyang na aneuk miet, na cucoe ka cukup bangga, ka nyoe pak cok ka Honda saboh, ka saboh, ka saboh, ka saboh. Ho cucoe lôn, nyoe pak, jak beuet mandum keuh. Apa péng, 50 ribèe sapo simalam kacok balong. Nyoe péng hana teuho pabéh lé. Haji ka lheueh kujak, meuseujid ka lheueh kupeugöt, pesantren ka lheueh kupeugöt. Jak beuet awak kah, peue na peureulèe kapeugah bak lôn. Kitab-kitab lôn bloe. Kon cukup bayeue. Keupeue ya teuh? Man tajaga sagai, bèk brat menderita ureueng inong. Geupeugah lé ureueng inong, "Bang, nyoe sang ka jeuet stop eu." Pakon, leumiet that geulinyueng nyoe mantong. Nyan jeuet. Tajaga cit ibu, ureueng inong tajaga cit. Tanyoe kon sayang di cit keu ureueng inong. Tanyoe kon bèk heuet tanyoe mantong. Istri kan pantas kita jaga baik-baik. Kesehatannya kita harus perhatikan. Ya, pokok jih lôn nyang palak lôn, bak alasan jih. Alasan deuk teuh. Ya, kepada Allah Subhanahu wa Taala, sang-sang Allah gasien. Pajan phon gasien Allah? Allah tidak pernah mengalami defisit anggaran. Hantom defisit anggaran Allah. Kana carông bak gato, kalau geutanyoe seumalam ngon defisit. Hanseb nyoe, hanseb jih, hanseb jih. Maken hanseb, maken defisit. Maken defisit, maken hanseb. Ha, berarti tandanya kita punya kelemahan. Allah tidak punya kelemahan sebagaimana dimiliki oleh hambanya. Nabi Adam 40 boh aneuk miet, Pak, hana tanggong-tanggong. Sigoe lahé dua boh, dua boh, dua boh, dua boh. Watèe nyan, ahli kandungan tan. Bidan tan di kampung ibu. Ma, ini sejarah Islam, Bu. Bidan nggak ada. Tapi Siti Hawa sehat kok. Sehat. Kunyét nyan na mamoh kan? Oh, enggak. Pakai inong tanyoe, na ahli nyoe, na ahli jih. Meurek deh inong. Nan toh meurek deh. Sehat kon, sakét kon, maté pih kon. Ente duek inong dia meuhim-him, meuhim-him. Him, lé nafah na. Lagèe bak coklat. Makanya jangan pernah kita meragukan kemampuan dan kekuasaan Allah Subhanahu wa Taala. Maka kaum mak yang berbahagia, kaum ayah yang berbahagia, jadi Siti Maryam, andai kata boleh ada nabi yang wanita, nyoe taulang keudeh bak tabunoe bèk na meuho, maka Maryam berhak menjadi nabi. Andai kata boleh, tapi hanjeuet. Ka, óh lheueh seungab ureueng inong nyan lahé lom sidroe teuk nabi terakhir di Jakarta. Di Jakarta lom. Doktorandus Sensen Komara. Ada pula nabi yang doktorandus. Bu, na tadeungoe nabi geujak kuliah? Hah? Meunyoe nabi sempat geujak kuliah, soe dosen? Dan apa nama kampus Nabi waktu kuliah dulu? Peue Unsap? Peue Jabal Ghafur? Peue UI? Peue Unsyiah? Peue di Kairo? Hana rasional. Tapi aneh-aneh ada juga pengikut. Makanya han jeuet peuteukabô droe, Teungku. Ada juga pengikut. Bèk neupike hana pengikut. Nyoe lagèe uroe nyoe di Aceh. Ada ajaran Millah Abraham. Bèk neukira hana pengikut. Bèk neupike droeneuh hana soe ikut ajaran-ajaran sesat nyan. Kemarin kan terbukti. Di Banda Aceh terbukti. Mereka punya dana besar, dana hebat. Nyang keujeuet keupada adoe lôn nyang muda-muda, adoe meutuah, bekali diri dengan ilmu agama. Hana cara laén. Awaknyan awak carông-carông, kemampuan intelektual luar biasa. Argumen-argumennya luar biasa. Meunyoe aneuk tanyoe hana bahan, hai itulak ata awaknyan. Akhirnya diiyakanlah yang salah. Kenapa? Karena yang benar anak kita tidak mengerti. Nyoe bahaya. Bahaya that. Nyoe kon kana di Aceh. Nyoe nyang ka malèe geutanyoe uroe nyoe. Dan pakon dipiléh Aceh? Pakon dipiléh Aceh? Kemarin tu, malam kemarin tu saya diwawancarai oleh reporter TV Aceh di Banda Aceh. Watèe lôn pidato di Banda Aceh. "Ustaz, mengapa mereka memilih Aceh?" Saya jawab, lôn peugah lôn, lôn jaweueb bak droeneuh, hasil wawancara lôn ngon sidroe penganut Kristen awak Medan. Saya tanya dengan beliau, "Bang, maaf, mengapa orang abang begitu senang dan bahagia kalau ada orang Aceh masuk Kristen atau pindah agama? Mengapa?" Jawab beliau, "Aceh masih dipandang sebagai bibit unggul." Pakon? Karena di Aceh lam saboh rumoh na keluarga nam droe, man-nam droe Islam. Tidak beda agama. Ini menjadi bahan kami untuk mendakwahkan saudara-saudara kami yang lain. Ini alasan mereka. Nyan lôn jaweueb bak Aceh TV malam baroesa. Meunan jaweueb. Dan mandum patéh, Pak. Meunyoe Aceh ka asé, ka ai ipakat ureuëng bak ajaran-ajaran sesat, ini memudahkan mereka kepada dunia lain, kepada daerah-daerah lain. Igob na péng, Pak, na dana. Ipeubeuet ureuëng, lheueh beuet, ibi breueh, ibi péng. Menarik that awak tanyoe, ateueh na bantuan. Asai bantuan cukup menarik. Kajak, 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 ibi péng. Cit ka hi péng awak tanyoe. Nyang keujeuet meunoe, Teungku. Dikheun lé awak beuet, bèk kajak lé bak teungku droe teuh. Hék tabeuet. Keu gobnyan payah tabi breueh. Keu gobnyan payah tabi péng. Idéh tabeuet, keu geutanyoe ibi péng, ibi breueh. Ngon péng ipeueun-peueun, Teungku. Maka keupada syedara lôn, syedara lôn saboh agama, saboh syedara teuh, jaga aneuk maséng-maséng. Asai malam, jaga aneuk, beuna bak teumpat beuet, pastikan dia di tempat pengajian. Barô jeuet neuduek wadong bak keudè kupi droeneuh. Bèk mawa awai teubiet ngon miet, awai droeneuh. Teuwom tiga mudong bak pintoe. Iteng lé aneuk, "Yah, nyoe bak keudè droe duek, dom lah." Lôn bak keudè jih, nyang ku uroe nyan, utamong ke keudeh. Tiga-tiga ngon yah, awai deungon peuet. Geuwom dalai keudeh. Malée hana. Nyang keu jaga aneuk, jaga kontrol aneuk. Beuleubeh bak sikula lah. Meunyoe bak sikula ikheun lé aneuk, "Yah, neubloe laptop saboh." Hana pernah nakheun, ka pinjam bak dosen. Tapi meunyoe yue bloe kitab, bak teungku geulakée. Nyang lemari teungku, bukan kitab dum, pajan habéh baca. Pinjam ju siat. Teungku geuakai geubi. Bila peureulée, bawa-bawa ju jak beuet. Bubu ju bak teungku. Ada tugaih cetak mantong. Bak tamayang-mayang lahé aneuk miet 12 rumoh. Ladôh na deungon jaweueb, keupuléh beuron sagai peugah aneuk miet. Bak mayang-mayang lagée olahraga. Lahé aneuk miet, tan deungon jaweueb. Ho na ijak-ijak, icok tagok, ipeubuet maksiet, ipiep ganja, narkoba, macam-macam dum. Oh ma, ya Allah, ya Tuhanku. Soe tanggong jaweueb singoh? Bos keluarga. Karena setiap geutanyoe mandum pemimpin. Pemimpin nanti persoalannya luar biasa. Geusesuai nyang geutakotkan lé Pak Kapolsek nyoe, wajar ya. Watée Amirul Mukminin Umar bin Khattab dilantik menjadi pemimpin, beliau menangis, bukan senang, Pak, Ibu. Hana senang. Geumoe. Badan besar, tegap, watée lantik. Lama-kelamaan beliau menjadi kurus kering. Lheueh lantik pijuet. Itu nyang beda. Watèe lantik pijuet, lheueh lantik 3 minggu meuhab-hab badan. Alai peue taun dum. Alai tahu dulu pijuet. Tahu bagah keumong pruet. Nggih, 12 malam, nyan pijuet Indomie keumong pruet. Gelong, beudôh pruet. Ya, nasi pruet khauri. Ya. Oh, na tajak kheun, "Bismillah nunggu, bismillah nunggu, bismillah nunggu." Meuribèe droe ureueng kheun. Nyang keujeuet beda ngon teuh. Di Saidina Umar, teuh lheueh lantik geuklik. Geutanyoe meuhana lantik geuklik. Ha, nyang hana jadi lantik klik dia. Na goe watèe pilkada nyang ka likot ureueng ka ramè ureueng pungo. Hai na nyang bak bajèe, lôn bak TV lôn, kon fitnah. Bak TV. Hana lewat. Bak bajèe. Nah, bèk lagèe nyan. Jadi kaum mak nyang tuha, kaum mak nyang berbahagia, jadi 'oh dudoe Teungku, watèe timoh Ahmad Musaddiq nyan peue kaseb? Belum. Pajan cit habéh ureueng mengaku droe sebagai nabi yang terakhir? Ketika dunia ini, hadirin berbahagia, geuneuk peukiamat lé Allah Subhanahu wa Taala. Nyan pengakuan Nabi. Sebab meunyoe gohlom trok jumlah awaknyan leubeh kureueng 30 droe, nyan kiamat donya gohlom jadi. Geupeugah lé Nabi, "La taqumus sa'ah hatta yanba'itsa dajjaluna kadzdzabuna qaribun min salasina kulluhum yaz'amu annahum Rasulullah." Belumlah akan kiamat dunia ini. Gohlom milék kiamat dunia nyoe sehingga dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa Taala 30 dajjal pembohong agama. Dajjaluna kadzdzabuna. Jumlah mereka qaribun min salasina, hampir kepada 30 orang. Rab trok 30 jumlah. Kulluhum yaz'amu annahum Rasulullah. Setiap mereka mengaku diri mereka sebagai Rasul Allah. Oh ka trok nyan ka rab trok 30 droe, ka na mandum nyang mengaku droe sebagai nabi, barulah kiamat donya nyoe. Berarti ukeue kan teumé baca lom bak koran deuh. Ka na nabi lom di pulan, di pulen, di pulen, di pulen. Nyan beubiasa mantong. Bèk jeuet keu kagum tanyoe, bèk kaget. Beubiasa mantong. Oh, memang nyoe ka lheueh geupeugah lé Nabi jameun. Ya meunan. Maka jinoe geutanyoe hadirin berbahagia, kewajiban geutanyoe peuturi bak Nabi, bak aneuk geutanyoe, siapa Nabi Muhammad dan mengapa beliau ada.